Mi subconsciente absorbe con total facilidad las afirmaciones que siguen. Toda barrera, consciente o inconsciente, se disuelve ahora sin resistencia. Cada palabra atraviesa suavemente las capas del ego y las desintegra, permitiéndome experimentar la pureza de la conciencia sin filtros ni narrativas. Siento como la rigidez del personaje que he construido se derrite en la inmensidad de lo que soy. Mi conciencia fluye libre, sin etiquetas, sin límites, abrazando la unidad absoluta. Acepto con entrega total la disolución del ego, sin miedo, sin lucha, sin necesidad de defender una identidad. El poder de ser solo conciencia habita allá en mí. Cada pensamiento pierde su fuerza, cada historia se apaga suavemente. Quedo solo yo, como presencia infinita y silenciosa. Estoy despierto, abierto y completamente disponible para soltar la ilusión del yo. Nada bloquea mi despertar. La transformación está en marcha. Es profunda, es amorosa y es imparable. Suelto la necesidad de ser alguien. Solo soy conciencia pura. Reconozco que no soy mi cuerpo, ni mi nombre, ni mi historia. Permito que mi ego se disuelva suavemente en la inmensidad de lo que soy. Descanso en la presencia sin etiquetas ni narrativas. Me libero de la identificación con los pensamientos automáticos. Me desapego del pasado y de la historia personal que he contado sobre mí. Permito que mi conciencia se expanda más allá del yo limitado. Experimento momentos de silencio interior donde solo existe el ahora. Reconozco que soy la presencia que observa el ego. Cada respiración me recuerda que soy mucho más que este cuerpo. Abrazo la unidad con todo lo que existe. Dejo ir el miedo a perder el control. Me fundo con lo que realmente soy. La quietud interior se hace cada vez más profunda. Observo los pensamientos pasar sin aferrarme a ninguno. Reconozco que el ego es solo una herramienta, no mi esencia. Permito que la rigidez del yo se disuelva en la presencia. Siento la conexión con todo lo que existe, más allá de la forma. Abro el corazón a la experiencia directa del ser. Mi mente se aquieta, revelando la claridad de la hora. Experimento momentos de pura presencia. Permito que mi historia se desintegre hasta quedar solo conciencia pura. Elijo ser la conciencia que observa todo. Abrazo el vacío que queda cuando el ego desaparece. Permito que mi mente se disuelva en el silencio absoluto. Suelto la necesidad de ser importante o especial. Solo soy presencia infinita. Me fundo con la nada que contiene todo. Contemplo mi existencia sin la historia que contaba sobre mí. Mi verdadero ser florece en el vacío que queda tras la caída del ego. Mi conciencia se expande más allá del cuerpo, del nombre y del tiempo. Acepto que el yo es solo una ilusión que puedo disolver cuando quiera. Me convierto en vacío absoluto, sin historia ni nombre. Abrazo la muerte interna del personaje que he creído ser. Rompo el contrato inconsciente que me ataba al ego. Me disuelvo completamente hasta que solo quede la presencia. Soy pura conciencia, libre del personaje que creo ser. Dejo ir la ilusión de ser solo este cuerpo o estos pensamientos. Me reconozco como la presencia que observa. Suelto el pasado, el nombre y el papel que interpreto en el mundo. Experimento momentos donde solo existe el ahora, sin etiquetas. Acepto que el yo es solo una ilusión creada por la mente. Me desapego de las narrativas que alimentan al ego. Dejo que el ego muera suavemente, sin resistencia. Vivo el momento presente sin filtros ni juicios. Observo los pensamientos pasar sin creer que soy ellos. Reconozco que soy el espacio donde surge todo. Suelto la necesidad de defender una identidad.
siento la unidad con todo lo que existe. Habito el silencio interior donde no existe ningún personaje. Vivo momentos de autoalusividad donde me observo siendo. Dejo de buscar validación para mi personaje. Solo soy. Mi verdadera esencia no tiene nombre, pasado ni límites. Abrazo el vacío que surge cuando el ego se silencia. Despierto a la verdad de que siempre fui el todo. Suelto la costumbre de reaccionar desde el personaje que inventé. Me descubro siendo conciencia pura, antes de cualquier pensamiento. Vivo sin etiquetas, sin papeles, siendo solo presencia. Dejo morir al ego para nacer en la unidad que siempre he sido. Suelto la ilusión de control creada por el ego. Del vacío renace la conciencia pura que siempre he sido. Habito el ahora como expresión viva de la unidad absoluta. Siento la paz que surge cuando dejo de ser alguien. Vivo sin la necesidad de ser reconocido o aprobado. Experimento momentos donde solo existe la conciencia pura. Dejo que el silencio interior se expanda dentro de mí. Reconozco que todo lo que percibo también soy yo. Suelto el miedo que el ego tiene de desaparecer. Vivo cada momento como algo nuevo. Mi existencia es presencia. Reconozco que la mente crea la ilusión del yo para protegerse. Me permito observar sin juzgar ni etiquetar nada. Descanso en el vacío que hay detrás de todo pensamiento. Vivo consciente de ser consciente, aquí y ahora. Siento que mi conciencia es infinita y no puede limitarse. Reconozco que no hay separación real entre yo y el resto del universo. Vivo momentos donde solo queda el ser. Me reconozco como la conciencia que observa. Observo el personaje que interpreto sin confundirme con él. Permito que el personaje pierda fuerza y se disuelva en la presencia. Reconozco que todo lo que sucede ocurre dentro de la conciencia que soy. Permito que la unidad sea más real que la ilusión del yo. Me descubro siendo antes de cualquier palabra o recuerdo. Observo los pensamientos sin apropiarme de ninguno. Me permito desaparecer como ego y aparecer como conciencia infinita. Descanso en la paz que surge cuando suelto mi historia personal. Suelto la costumbre de buscarme en el pasado. Me observo existir, consciente de que soy conciencia misma. Acepto que el yo es una creación mental que puedo soltar. Vivo cada instante como si fuera el único. Me disuelvo voluntariamente en la presencia infinita. Me fundo con el vacío que revela mi verdadera esencia. Suelto incluso el orgullo de ser alguien que busca despertar. Permito que el ego se quiebre ante la verdad de la unidad. Me atrevo a dejar de existir como identidad para fundirme en el todo. Permito que la luz de la conciencia atraviese y disuelva el ego. Dejo morir sin resistencia la identidad que me limita. Abrazo la nada como la puerta a la verdad absoluta. Suelto al ego por completo y despierto como la unidad que siempre fui. Dejo de identificarme con el ego que inventé. Reconozco que el yo solo es una idea creada por mi mente. Me permito soltar la imagen que quiero que otros vean. Permito que la identidad que me limita se disuelva. Suelto las etiquetas con las que me he definido. Reconozco que soy algo mucho más grande que mi historia personal. Renuncio a la costumbre de compararme para sostener el ego. Suelto el pasado que alimenta la imagen que mantengo. Dejo de buscar validación para sentir que existo. Reconozco que no soy mis logros ni mis fracasos. Suelto la necesidad de tener siempre la razón. Vivo cada momento sin filtros creados por el ego. Dejo ir el orgullo que alimenta mi identidad. Vivo sin defender constantemente mi punto de vista. Comprendo que no soy el centro del universo, sino parte del todo. Permito que mi conciencia fluya libre, sin estar limitada por la identidad. Reconozco que la vida es más grande que cualquier
historia que cuente sobre mí. Suelto la ilusión de controlar todo desde el ego. Dejo espacio para que la conciencia auténtica se exprese. Permito que el ego se disuelva con la suavidad de una hoja cayendo al agua. Suelto la necesidad de ser importante o diferente. Vivo con humildad, entendiendo que soy solo una expresión más del todo. Dejo que el amor propio surja sin necesidad de un personaje que lo justifique. Me permito existir sin aferrarme a quien fui ayer. Suelto el deseo constante de demostrar quién soy. Reconozco que la vida fluye mejor cuando dejo de sostener mi personaje. Confío en que mi verdad más profunda no necesita ser defendida. Me abro a sentir que soy más que mis límites autoimpuestos. Suelto la creencia de que debo ser alguien especial para tener valor. Dejo que el ego se diluya en la serenidad del presente. Me rindo con humildad a la unidad que siempre he sido. Permito que el ego se disuelva con suavidad, sin luchar. Dejo que la disolución del ego sea un proceso natural y tranquilo. Me permito soltar el ego suavemente, sin miedo a desaparecer. Confío en que lo esencial de mí no puede perderse ni destruirse. Confío en que detrás del ego solo hay claridad y libertad. Permito que la disolución del ego sea un acto de amor.